Gimana? Masih hujan? Masih hujan. Lo tinggal di sini aja. Gue nggak bisa, Sabe. Mama aku sendiri di rumah. Terus gimana dong? Lo mau pulang kalau hujan? Ya udah, tunggu hujannya reda dulu baru gue pulang. Ini udah jam berapa lo? Ini udah jam 8. Lo nggak takut pulang nanti sendirian? Ngapain gue takut? Cuman orang yang imannya lemah doang yang takut. Ya udah, terserah lo aja. Beberapa jam kemudian. Ya udah deh, Sabe. Hujannya udah reda kayaknya deh. Gue mau pulang. Masih hujan lo. Gue kan bilang lo di sini aja. Gue nggak bisa. Mama aku sendiri di rumah. Yuk, temenin gue yuk. Sampai depan rumah lo aja. Ayo. Ayo. Gue pulang dulu ya, Sabe. Dadah. Hati-hati ya. Awas lo. Loh, kok gue jadi takut gini ya? Enggak, jadi deh. Sabi.